Dagger Shredder. Zdravím všetky divy, ako divákov pri ďalšom videu, ten teraz sa opäť jedná epizódu z Planet Craftu opäť s Olákom a jedne na to proste, kapete. Čau. A vec je, že Planet, že server, ktorý hostoval Planet Craft, teda Game Team, sa na nás vysral a stratili sme mapu. Tak som hľadal mapu na internete 2 hodiny, konečne som ju našiel. A nejako sme tu dobehli to, čo sme tam zameškali, proste čo sme stratili tým našim zrušením tej našej planéty na servery. Takže tu máme teraz trocha iné mosty, sme trocha inak poprepájani s inými planetami, ale všetko by malo fungovať ako by malo, proste, že aj spawnery tu fungujú, čo tam na tom serveri nefungovalo proste, takže malo by to byť lepšie. Mhm. Že máme nejaké veci, máme postavené mostíky, no proste je to všetko, ako by to malo byť, našťastie. No a môžeme teda pokračovať ďalej, no. Čo budeme no, ja bych šiel, ja bych šiel do tej jeskyne tam nahoru. Tak poďte, ale najprosti robte nejaké. Nejaké nástroje, nejaké sekery, či sekery, čo trepujú ryti. Krompáče. Jo, a máme kamení, nemáme, co? Tak zatím ne. Jenom drevo sme vykáceli. To si musíme ešte najít. A ináč akože musím vám poďakovať za strašne veľký počet lajkov a videní za tak krátky čas pri prvej epizóde z Planet Craftu. Fakt som nečakal, že budete proste tak strašne chcieť, že tak sa vám bude strašne páčiť táto séria. Urobili ste mi strašne veľkú radosť. A Oli mu tiež žiadno, pane. Mhm. No, vieš to. A ešte k tomu, že sme to nevydali sice 2 mesiace, ale... ale stále si to pýtate, tak už sme sa také nahnevali. Som si povedal, že mi to jedno, že nám to zrušili, je mi jedno, že mi dneska bol 2 hodiny skin, je mi jedno, že Oli mu sa už nechcelo dneska, ale proste natočíme ďalšiu epizódu, lebo to strašne chcete, tak... Už keď ste tak dlho čakali, tak nech sa nám to proste vydarí. Tak som sa 3 hodiny zbabral z mapov a sme to rozbiehali nakoniec, takže môžeme pokračovať ďalej. Nemusíte sa báť. Že jo, pane? A ja už mám na to, na nástroje hodne kamení. Kolik je hodne? Vo vašom pojati? 10. Jo, tak to ste dobré, no tak. Tak ja už tu v jaskyni kopem uhlie, takže viete, no. Budem musieť zabijet, pane. Prečo? Protože je málo jídla. Málo jídla. Tak. To vydrží. To vydrží tě chvíločku, já mám 2,5 hunger baru a to bychom si ještě mohli skočit do té dědiny tam a tam si vykradnout obilie. Tak a já jdu za tebou. OK. To jste vychytali teraz úplně, takovou taktiku dobrou jsem ještě neviděl. No. Je tam něco, tam vevnitř. Nič tu nevidím, ale hore mi tu pískujú zombíkovia. Podľa mňa tady bude niekde čestka. Ale... Je tu láva, je tu obsidián. Že nieco tu je, no. A víš, nejaký úkoly, co by sme tady mieli ako dělat? Tak nejaké úkoly zatiaľ úplne nemám povymýšľané, ale tak... Tento prvý teda bude takto. Postavíme si barák. Vykúpeme nejaké základné suroviny z tejto map... Ježiš, z tejto planéty. Pane, hlavne nepadnite do lávy. Čakajte, to radšej zakrieme, lebo spadneme. Tak. Co tam hore je? Mám torčky nejaký. Železo. More. Aha, ty veci poschodí. Ja som to nejaký tušil, že keď tu počujem zombíkov z hora škriekať, že tu bude viac poschodí. Co je? Uniete, pane. To chce odbornou deratizaci. Deratizaci. Toho skunka musíme odsud dostať. A tak tam jeďte. Vy ste akční typ. Aha. Další uhle. A tu je... Kam zmizel? Tam nechceš padnúť, tam fakt nechceš. Tam nechci. Odtud vidím dedinu. Tam si postavíme dom potom. On naši... Už tak krásny barát, Hej, ja som to staval asi hodinu a potom sa tam stane toto. To mi asi najviac vadilo, že ten dom sme stratili. Ještě potom, že jo, potom co jsme to dotočili, tak tam Porty nám do toho repoval a my jsme to tam dostali. No. Prostě nejvíc MLG. Nejvíc MLG a potom nám to zruší. Hajzlové. Aha, tam je normálně planeta len čisto s vodou, s takým velkým jazerom. Ale jako můžete vidět, tak jsem našel mapu, která je úplně identická, úplně taká istá je, jak byla ta na tom serveri, takže aspoň to je také plus, no. Aspoň to zateší. O, hele, Xayer, něco jsem našel. Pojď sem zpátky.
Jaj, bože, já tady, počkej, aspoň si věci odložím, nech na mých, nech nestratím, keď som len. Ale já nemám nič, pane, ani meč nemám, počkajte chvíľu. Ale hneď som tam, hneď som pri vás. Zaber to rýchlo, to urob. Co? Já nemám těž... Já nemám těž hunger bar. Oho, prázdný skoro. A nemůžem běžet. Já našel naší cestu. Ježišmarja, vy jste taky... Jste objevil Ameriku, počúvajte. A tady jsou diamanty. Neserte ma. Já vím, že keď jsem už stával, tak jsem si ještě bol. Já, že mi chcete něco v jaskyni nové ukázat. Takáto věc, bože boj. A či pojďme nakopat nějaké věci, nech se můžeme nažrať konečně. Keď máme uhlie, máme aj kamene na pec, tak aspoň si môžeme... Ne, tu nie sú melóny. Teda melóny, čo trebujem, zemiaky. Keď tie melóny zničím, tak nemusím nič s tým robiť, ono to potom dorastie samo. Nemusím to okopávať, hej. Okay. Oh, jedno... Ne, spadlo mi železo. Pane, vy ste šikovné, ježiši. Vy ste šikovné. Mám vzít lapis? Na obarvování. Ještě teraz se to dá používat, co mi zdá, že při enchantování, nie? No. No, tak to je dobré, tak to můžete zobrat, no. To beru. Co to zjíde možno? Konečně ty o nějaký využití v té 1.8 pro ten lapis. Hej, jinak. Finally. Pane, vy jste si postavili zkrátku nějakou z toho mosta? Je, vy jste zišli stadě, aj, vy jste nejvychcanej. Tak počkajte, tak ja idem naspáť, tak ja urobím nejaké chleby a urobím nejaké, ja neviem čo. Ale máme kopu melónov, to je dobré znamenie. Ja mám zase kopu kde toho schýnýho masa. Tak to sa hodí, no to si po, to si akože pošmáknem, to je. Samé labužnícke veci tu berete. Ježišmaria. Akože potom časom by som si postavil radšej rovno políčko na tej planéte, na ktorej budeme bývať, aby sme nemuseli behať krížom krážom. To nejbližší a planeta až já daleko. Ten shooter vyhodím, ty, to není možné, já nemůžu craftit. Pare, co děláte, ještě to vyhodíte z planety dolů. Kde, kam jste to dal, ten kabel? Máte pec vyrobenou? Já vlastně už vidím, že máte, ok. No tak, ok, toto vypalujete, to je dobrý. Nemám tam ještě něco, co by som... Je třeba, ok. Okay, děláme ještě trošku torček z toho. A bych se potom išel podívat na tamtu... Na tom tu planetu s tou dedinou, lebo ja som tam dostával len cestičku zatiaľ, ale nebol som tam ešte. A tam by som si postavil dom, teda potom. Len nám tam potom budú loziť villageri asi. Au. Udeláme alebo, si farmu na tie vesničany. Alebo vieš čo? Vidíš túto planetu, no. Že je tak blízko, tak tu si postavíme dom. A uděláme na ty, uděláme to, uděláme jim tam nějakou door room, uděláme tam dveřovou místnost a budeme tam rozmnožovat vesničany. A co z toho budeme mít, když ho rozmnožíme? Golema. Aha. A s tím golemom co naděláme, co s tím uděláme? Bude nám ty vesničany chránit. A před kým? Nevím. Bože pane. Třeba, když se na nás někdo hackne, tak on ho zabije. Hekne. Co děláte? Ach jo. Jestli těch tohle bylo osobu pět, co jsem chcel. Je, počkej, já jsem chcel postavit tu cestičku tam k tomu, k té planétě, na které bys měl. Já budu zatím vykopat ty dva dia, jo? Ok, pane. Deja. Tak doufám, že mi to spadne. Vy už máte železný krompáč, co? Ano. To je dobré, tak to se hodí. Ježíš ty schody. Počkej, tak na to ale musím vzít hodně bloků a musím si tam postavit něco, aby mi to nespadlo. A veď to padne na ten most, nie? Ono to je tak bokem, jako. Jaj. Tak postav plošinku tam pod tým. Takovou menší, vedle toho mosta, máš pokoj. Čo tam spravil právě, do rytidlovo, se tu vykecávám a nedávám pozor. Ach jo. Ten ostrov je ako jedna, že to dosť malý, tak ja neviem, no. Ale tak to by malo stačiť na taký dom, bože, čo tam budeme dvaja bývať, to je jedno. To je jedno, pane. Okej, okay, no tak teraz co? Kolik ich tady je? Dva diamanty, ja som si možná mohl počkať na nejakou... Na nejaký event, co? Sakra! Co? Co je? Ty si to bláhuj! Ak nám z toho chytne ten most, tak ťa zabije. Co děláš? Dobrý. Bože môj, pane. Jenom dva diamanty. Vy jste to budal.
Jo, ale jsem na vrchole. Už máme diamanty, takže... Níž tu není! The fuck? Hej, a čo tam... Vidíš tam toto domčíka, som sa chcel ísť pozrieť vždy. Do takého toho kamenného, čo tam je z tých stone brickov. Čo tam? Ukáž? Čo skrýva za tajomstvá? Počkej, ja sa tam jdu podívat. Tak pojď, makej. Ja možná uklidím ten krumpáč železnej. Ok, pane. Tak, a jdu tam teda za tebou. Pane uklízeču. A portovat se můžeme jenom fakt v krajních situacích. Hej, jasné, však nebudeme tu robiť hovaziny. Prostě máme tu mostíky, ty si stavíme, ty budeme používat na presuny. Žádný čety! Kamže, se chceš jít podívat? Tam ten jo, ostrov, tam, no. Já vím tam, co tam je, taková... Já tě, no, mám ti to říct? Ne, já to chci vidět. Je tam totiž před tím vchodem. Neříkej mi, co tam je. Ono se to tam rozbije, když tam půjdeš. Jakože rozbije? Jakože prostě TNTčko, boom. Víš, jak tam je ten pressure plate? No. Tak pod tím je TNTčko. A víš, jak tam je ten pressure plate? Tak no? Ho zničím krompáčem, ke tam vojdem. Aniž nevybuchne. Protože já už PlanetCraft hrál tak před 2 rokama, jestli to vůbec existovalo, ale už docela dávno. A pamatuju si ještě něco z toho. Může bejt, pane. Do prd! Co to robí takto a... Ne! Jumpnem to. Jump it! Ani se budí dopadnout ten... No, to jsem chcel povět. Já se budí dopadnout na pressure plate. Počkej, ono tam... On tam no, mě, vidíš. Tak to je asi random, asi některé to mají, některé to nemají. Čo strašíš, ty straš pitlu jeden. To je nic, se nestalo, bo tu strihá, dobrý den. No dobré, takže... Co jste objavil, pane, zatím? No koukejte do té čestky. No co hodí, to se dobré. Sakra, já jsem tě tam nezavřel. Zničil som vás. Že to trošku nevyšlo, já myslel, že tam budou ty TNTčko, že tam je prostě past a... Jakože nevyšlo, však to bylo právě že lepšie. Ops, pane. Pane. Oh yeah. Uf. Ale nepozor, tu není anti-creeper, no. Oh. Shit, jasné, že mi to rachne tam, kde mám moc akorát spravený. A taky si pamatuju, že tam byl enchant. Hej, koukej tam nahoru. Tam mají mobové party. Tam sa pária. Také, jak sa tomu hovorí, pane? Hromadné párenie. Ne, ne, to by ste mal, to by ste mal hovoriť, to jak sa to nazýva, počkajte. Neviem, to bylo som, nevadí. Sa na budúce. Kaj, to ma zostreli z tých schodov, toho sa ja bojím. Alebo vás, pane, no. Já nejsem amatér, jako vy, pane. Jasný, pane, to je o šťastí, či vás trafí, alebo nie. Tak ti to tu vyzabijeme, lebo tu otravuju. Co je? Ty mě malem někdo schodil. No, vidíš to? No, a že jste profesionál. Nehovorte mi, že jste mali v inventári železo. Ne, naštěstí ne. No, vlastně, že tak. Takže nie, že by som bol uvolnený, lebo jste skapali, ale prostě hlavně, že jste nemali nič v inventári. Mne nejde o vás, mne ide o tie veci, chápete? Čo robí v dome creeper, preboha? Nie, nebuchuj, ty si tak bezohledný. Nebuchuj, ty debil, ach bože. Chodrej ti čerodenica, vypadni. Tak. Bože, ve ty... Ale víš, to jsem u sebe měl, měl jsem u sebe melouny. Bože, oni jsou tu všade, Krista. Tak to osvicuj. Veď sa snažím. Mám si ještě nějaký torčky? Ano, všecky. Bože, já jsem poslednou položil akurát, no tak to je skvělé. 16 torček. Jdu ti pomoct. Seru na to, já jdu naspát, tak nemůžem ztratit ty věci, co mám. Musím aspoň... A co máš? Já mám ty zlaté jablka například, mám TNTčka, mám... Mám luk a šíp a kost. Wow. No co nám sakra budou TNTčka? Já nevím, ale mám jiné věci, které jsou důležité. Tak ty aspoň poschovávám. A ten, ach bože, ten luk je úplně zničený, tak to je jedno. Tady v kovarně je čestka. Viděl jste, že je však, Je tady vidíč. Jabko, chleba a iron boty. Však to je vidíč, aby tam ještě nebyly věci, tak jaké jsou o vidíč. Ale je to tam osvětlené, nemáte tam už žádného moba? Myslím si, že ne. Až půjdu, že tak, pane. Ještě, jo?
Teraz sme tam boli, hej, pozri sa na tú planetu, sa pozri, ak sme teraz boli pred chvíľou. Kde? Pred chvíľou? Že po nám obou. Tamtá, s tým domčekom kamenným. Už je plná, ty kokos. Pozri sa, tu je v dome proste creeper, chápeš, tu jeden odpadil hento, tu je ďalší Krista. A ďalší, a ďalší, a ďalší, paní! Ale i ty rohy ne, osvítite. Ne! Ne, o bože! Oli! Kde seš? Ja sa môžem vysrať. Všetko nám tu... To sú štetky. Celý dom je v prdeli. Tu si ze mne! Ty si zasa padol. I s iron botama. Ty se šulín. Proč ty dávaš pozor? Co jsi robil? Co jsi udělal? Protože do mě strčil ze záru nějaký blbej pavouk. Chceme vrít toto. To jsou fajný dneska, prý sábou. Můžeš ten díl pojmenovat, všechno se nám to tu hroutí a boří. A boří či mítu. Já taky, že pojme tu planetu tam bývať. To je prostě parádné, no jasné. Toľko mobov sa to spavnuje, to proste toľko mobov nepriateľských, ani v normálnej VDG nemáš. A len tam máš úplne preplnenú planétu. A to tam darmo osvetľuje, že tak tam sa spavnuje milión tie ďalších, to je proste... Ja rúbro nejaký... Začarovaný kľuch toto. Nasrad. A dříví nám dochádza. Ach, pane, toto je na zadok. Kde sú tieto? Ešte ani hlinu nemáme, ty vole, to už je fakt sila. Teraz čo robíte? Jdu pro jídlo nějaký a schazuju tady skeletona. Schoď. Vy jste hotový bojovník, počúvajte, pane. Mhm. Tomu ver. Tomu věřím. Ty od tam samý křípři. Na jaký to máš obtížnosti? Na jízičku! Jako fakt! Aňo! Tere tam doma, ne? Tere tam doma, ne? Nemám permise. Zkus dát lomeno difficulty easy. Ale vás to prepnem prostě v menu. To nejde. Jede. V menu to nemůžeš přepínat. Ale padeš... To jde jenom v single. Ne. Ty musíš dát lomeno difficulty easy, ne? Ne. Keď máš ten server svoj najprv ako singleplayerový a potom z neho spieš multiplayerový, tak si to môžeš normálne meniť. To akože, to sa nebojí, to si môžeš. Kde je vchod? Ja neviem, z čoho musím postaviť, tady bude. Dvie je tej. Ale to je taký provizorný dom, že to si proste nevidel. Ani strechu nemáme. To je smutné. Lebo nemáme drevo. Počkať. To čerta. Pane? My sa potrebujeme dostať tam do toho lesa vzadu. A všetko drevo som... Už ani drevo nemáme. Všetko drevo som vymíňal na dom. A to saplinky zbyli nejaký aspoň? Ne. Bohužiaľ. Kam si podieli ty saplingy? Ja neviem, ja som si strátil alebo čo. A nemal si ich náhodou ty, a keď si spadol, tak si ich postrácal. Neviem. No tak. Dori ti. Teraz sa musíme vydať po stopách stromčeko. A taky musíme taky nejakou cestu udelať, že jo? Ty máš, kolik máš ešte dřeva? 4, 3, 2, 1, 0. Nebo ja som musel búrať dom. 10 ťažiť. 10 ťažiť, no. A poď, alebo tak takto, poď kamene ťažiť. Môžeme to aj z kameňou spraviť. A čo robím teraz? Dajme tam cobblestone a bude. A kde? Je tuto. Tam na tý veľký kouli. Ne, aj tu to môžeš pod našim domom, však to je kopa. Hej, pozit, tu máš aj železo hneď ťa. Máš všetko. No a teda písali ste aj v komentároch pod minulým videom, že by ste to chceli teda vidieť aj v nejakom streame, ten PlanetCraft. Tak potom by sme sa také dizody jakom dohodli a mohli by sme to streamovať. Ak tedy chcete. Tak by sme urobili z toho nejaký hodinový stream, to by si myslím, že stačilo ako úplne v pohode.
To je tak na 4 díly. No, tak ale víš, prostě, že... já si myslím, že to je taký akurát čas na to, že já bych to tak udělala. Ľudia budú radi teda, lebo to chceli od nás. A zasa, ja si myslím, že taká hodinka to nie je až také niečo, čo by sa nedalo nejako. Ako, jo, to je v pohode. Akože dalo by sa aj dlhšie, ale proste z hodinky to ani nie je človek unavený, keď streamuje, tak... A hlavne by tam bolo čo robiť, proste. Lebo napríklad 2 hodiny v kuse, keby som musel hrať, tak to neviem, či by som už na konci nebol taký, že co teď, ach bože. Ty si nejakam padol, robíš si srandu? Ó, to je jaskyňa pod tým, to ešte je dokonca. To je sila. Wow. Ja, ale ty ma strašíš, ja som si myslel, že si skidol z planéty. Ja pôvodne taky. A potom som si to asi rozmyslel. Si si povedal, že á, bude tu jaskyňa. Ale ja neviem, ako sa mám urobiť cestu. Počkej, ja ti to udelám, tady ze zdola. Hediš mi nerob, dobre? Bez dvojzmyslu. A máš vôbec nejaké to... Ježiš. Máš torče? Samý dvojzmysly. Máš torče? Nope. Koľko, počkej, máme teraz? No akože ja mám 42 kablstov. Ja 36. To stačí jeden. Tak. Taká logika, že stavíme si most z dreva, aby sme sa dostali k ostrovu s drevom. Mhm. A potom si to radšej rozmyslíme, lebo nemáme drevo. A potom bych to už možná i ukončoval. Hej, ja už pozerám, že o chvíľu budeme natáčať asi takých 20 minút, tak to ukončíme. Keď sa dostaneme k tomu ostrovčeku, tak tam to ukončíme, pánové a dámy. Môžeš ísť. Tak už môžu takhle. No jasný. Snad to vyjde. Lebo ak sa bude musieť vracať a dokopávací kameň, tak sa asi zastrelím. Prosím. Koľko máš ešte? Prosím. Koľko máš ešte? 16, 15. Ešte to bolo byť schody. Koľko máš teraz? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aspoň že tak, no. Sice to je trochu nepohodlné, ale to... My sa vynájdeme. Ty, ale docela to vyšlo. No, to sa ešte celkom dá. Trojme nejaké schodíky provizorné z hliny a bude parkour. Poko. Parkour. Jaký parkour? Tu kopeš. Hej, co si udelal? Co si udelal? Parkour. To musím dvíhať teraz o jeden blok všetko. Počkej, tady byla ta naše kráva vlastne. To! Oh, Exire! Co je? No tak pojď sem! Tak jedu, no. Čekaj. To je, oh, to je... No je to libový a zároveň i ne. No, co? Tak to je troška iné, no. To máš pravdu. Ty kokos. Tam je tá voda. Počkej. Pod tým. Hej, ale vieš, čo mi došlo? Tá voda tu mala byť. Ona sa odrezala odtiaľ, to chápiš. No a... Tady sú skvini. A teraz sa dostaň ku mne. Ja sa portnu asi nejspíš. Asi ne, lebo som nezabol pri zakladaní tejto hry cheaty. Nasere, počkaj. Dej podej ty skvidi z toho, mám zabít skvida, aby jsme měli něco z něho. A co budeš z něho mít? Nevím, ink sak. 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 Bože můj pane. Myslíš atramentový vačky. Váčky. Prčíc. Teraz k tebe musí vybudovat schody z hliny, lebo si tam skočil, jako taký kamikadze největší. Ale tak já se můžu, nevím, můžu si... O chvíločku to tu ukončíme. A potom volí skočí hentam a můžeme jít do rice. A šajze, ještě, keď tam já padnem, tak to bude konec úplný. Tak já skočím dolů asi. A máš věci? Mám. Aké máš věci? Kamenej meč, pickaxe, 2 melouny, hlínu, 5 nevypečenýho ironu a 5 koulů. Ten iron mu bude mrzeť. To nevadí. Takže ty zomreš, to mi je jedno, ale že iron bude ma mrzeť proste. Neboj sa, ja tam urobím schody potom. Ale to až v ďalšom dieli, až v ďalšom dieli. Takže, skáčeš teda? Jo. Okej, pane. Zabiju. Ne, rest in peace.
Ty bohu, já jsem ale zase spadnul po druhý. No dobré, takže ukončíme to tu teda. Doufám, že jste si toto video užili a že vám nevadilo, že jste ještě tak museli na dlho čekat. Prostě mení se informace série, že nebude to tak odteraz, že všetky, že se to bude střídat prostě, ale všetky se všetky čo trpem série. Všetky děly budou na mém kanáli. A protože já jsem jiný prase. A budu vycházet. A budu vycházet častěji teda, takže bude to lepší podle mě, no. Každopádně. Mm-hmm. Takže já se s vámi loučím, toto je ode mě všecko a majte se. Čau.